Maˇ cawˬ loˬ. Chi teˇ maˬ g'a chi ca g'aw teˇ ceuˬ nawˬ cuˇ heh tiˍ loˬ, nawˬ cuˇ lawˬ piˇ maˇ lawˬ ceˇ mehˍ. Maˇ la g'aw nawˬ gaˬ ve hk'aˬ nyi hk'aw chehˇ naˍ. Chi ca g'aw teˇ nawˬ cuˇ heh piˍ loˬ g'a heh ceˇ hpaˇ-oˬ, shawˍ g'a ca. Naˬ jaˇ law mehˍ. Maˇ naˬ jaˇ mehˍ law mehˍ. Awˬ chi maˇ taw hk'aw lo yaꞈ k'aw hk'aˇ law g'aw chi baˬ nawˬ cuˇ kehˬ taˇ tuˬ yaˇ mehˍ hpaˇ-oˬ. Yawˇ g'a tuˬ yi maˇ. Neˇ. Yawˇ hk'aw. Oh my God. Heˇ hk'e paw ha g'a paw. Neˇ hpaˇ oˇ a ca hkiˬ la g'a neˇ shiˍ. Ngaˬ leh oˇ paˇ hkiˬ tuˬ mehˍ lehˬ. A loˬ. Nawˬ yuˬ jaw chehˇ laˬ. Teˇ chi hkawˇ law. Awˬ yanˇ ca ma ca ma tehꞈ law. Chi mehˍ ve. Chi laˬ. Hpaˇ chi mehˍ law pa taw. Chi law lehˬ. Hkawˇ diˬ naˉ ma. Hkawˇ diˬ naˉ. Hkawˇ diˬ naˉ na. A shaꞈ teˇ g'aˇ g'uˇ maˇ law law. Maˇ shiˍ hpaˇ, nawˬ k'oˆ tehꞈ tehꞈ te maˇ jaw te leh, awˬ g'uˇ hpawˇ leh yuˇ a te hk'e te awˬ g'uˇ naˉ awˬ yuˬ tuˬ naˍ liˇ maˇ shiˍ-oˬ. Oˇ hk'e nyi cawˬ ve la, hk'e yuˇ ngaˇ caˇ g'a caˇ caˇ maˇ g'a chi baˬ ve meh leh, nawˬ hui maˇ caˇ laˬ te tehꞈ-oˬ. Maˇ caˇ ce. Maˇ caˇ meh, teˇ pawˆ le maˇ te meh. Maˇ te. Ngaˬ hui te leh hk'e leh k'oˆ meh. Only crazy people know how to do this. Yep. Iˉ ve, a kaˉ cawˬ, a kaˉ cawˬ pon a kaˉ, a kaˉ cawˬ. Hk'aˇ taw maˇ hk'e, maˇ hk'e a ceh maˇ hk'a ve, cawˬ. Okay. Meh hpaˇ-oˬ, a ca chi, ngaˬ maˇ yuˬ hkanˍ heˆ pa lehˬ, ngaˬ yuˬ hkanˍ heˆ. Chi paˍ yuˬ caˇ jaˇ, chi paˍ chi caˇ jaˇ leh ngaˬ yuˬ hkanˍ heˆ law. Chi g'aw te, ca taꞈ yaˇ chi ba teˇ kuiˬ ba hawˬ peu chi ngaˬ teˇ g'aˇ na. Maˇ lo kiˇ, awˬ kiˇ yaˇ gaˇ la pa taw-oˬ. Maˇ lo gaˇ yaˇ gaˇ la. Hk'aw maˇ daꞈ tehꞈ k'o leh yawˇ lehˬ. Ngaˬ hui chi pehˍ pehˍ ve awˬ hpaˇ le. Jaˇ, pehˍ jaˇ ceˇ chi pa. Ngaˬ meh, ngaˬ meh, ngaˬ meh, ngaˬ meh, ngaˬ meh ve meh, ngaˬ meh ve meh, ngaˬ meh ve meh, ngaˬ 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 meh, tehꞈ nawˬ hk'aˇ, nawˬ hk'aˇ. Chi meh, chi meh. That's how you go. Easy laˬ. Easy chi teˇ g'aˇ hk'a naˬ. Maˇ g'a te. Hk'aˬ htaˇ cawˇ lo maˬ hpaˇ-oˬ. Yoˬ g'a ce. Yoˬ g'a pa lehˬ. Oˬ, teˇ cawˬ miˬ te na, teˇ nawˉ e, kanˇ jaˇ ce hpaˇ. Ngaˬ naˉ la pa ne, miˬ g'a ca miˬ ve, nyi a shehˍ leh awˬ leh ngaˬ ma hk'awꞈ ma. How many is that? Seven? Eight. 14. 14 g'a jiˇ hk'e mehˍ ve. Chi pawˆ teˇ maˇ daꞈ te leh, mvuhˇ yeˬ cuˬ ve, chaw kawˆ tawˆ la ve hk'e le teˇ hkeh a, lo hk'aw zuˇ geh cawˇ chaw mehˍ. Lo hk'aw zuˇ geh shu kawˆ jiˇ mehˍ. OK. Oh yeah. Oh yeah. Look at that. What that talk about? Yeah. Yeah. Good job, man.